Okurugiirira ahari mukuru w'entebe y'okubanza ahabw'ekyaro nikyo kimwe, ekikorwa eki kikozirwe omu magingo ga shaaha ina z'ekiro. Batemera abantu batano, nikigambibwa ngu basatu bafiire abandi bakyari omu irwariro Fort Portal Regional Referral Hospital. Omwojo w'emyaka 20 nimweta Brian kandi nsangire ari family member rundi muntu abu bagenzi be abatemire abantu batano baitu habwire obu honka abaire afiire omuntu omwe kandi abandi bagenzire mwirwariro bakiire mwirwariro nondi yafa then this morning nabwo kukya obwire bukukya bwa kiro kinu nondi yafa. Hanu ekiro kikorwa kibi muno haroho omwana wa famire ataaha atabukire omutwe gwekyangire ekiro yakwata ekipanga yaimuka yatema bagenzi be batano. Bwanyima y'okukora ekikorwa eki Brian ataireho kakokoro tandeka enyima yairuka kandi okuhitsya na hati takareebekire. Okurugiirira ahari Mugenyi Steven ori mukuru w'entebe ya kabiri ahabwa Rwengoma Ward, naagira ngu nyakuteekateekwaho atwire naateganisibwa oburwaire bw'omutwe. Tukamuhasize ahabw'okuba omwana tukamubaine kandi omwana takazookere. Nahabweki asigire yaita abaana, abaijukuru bagenzi be, nawe yairuka yakora ki? Yagenda. Baitu tujumirra ebikorwa nk'ebi. Abaitsirwe barimu Kagaba Charles ow'emyaka mushanju y'obukuru, Catherine ow'emyaka ebiri n'ekicweka hamwe na Mutungi Kagaba. Aho babyamire, omwana aihireyo omusyo tibakumanyire tibakozire ki, yasara busara basarize emisyo. Muhumuza Richard ori Meeya wa Fort Portal Central Division aha niho yaashabira abantu ba buriijo okuguma nibatwara abantu abatabukire emitwe omu marwariro okukira okuguma nibatuura nabo omu maka gaabo. So ninteererra abantu baitu omuraro ogu omuntu either agwire eiraro rundi omutwe gwe tiguteekaine bamutware omu irwariro bamujanjabe rundi babanze bamurindireyo. Kandi n'obu araakwatwa, leka kwiruka bwangu kugenda kumwihayo habwokuba ebi nibyo bikurugamu ha kumalirra kw'ebintu nk'ebi. Muraroraga omwana arwaireho omutwe mumutware mu rehab, mumutware mu irwarro bamuhe emibazi y'omutwe aleke kwikara na bagenzi be. Abatuura nibagira ngu eki tikikabaga mu kyanga kyabo. Ekikorwa kinu kibaire kibi muno, kibaire ky'entiisa, kibaire kyekango ky'amaani muno ekitugwire omu kyaro muno. Omu kihandiiko ekyashohozibwa akagambirizi wa Pooriisi ahabwa Rwenzori West Vincent Twesige, Pooriisi yaatandikireho n'ogwayo gw'okucondooza kandi we nyakwita ariyo naahiigwa. Gashakwa Jonan Tusingwire.